Историк дӕр у, литератор дӕр у, политолог дӕр у, философ дӕр у, этнограф дӕр у. Ӕнусӕм ӕнусы цы литературӕ фӕзындис, классикӕ кӕй хонӕм, бӕрзонд классикӕ, ӕнӕхъӕн дуне дӕр кой кӕм райхъуыст, уый райдыдта Пушкины поэзийӕ. Алы адӕмты хсӕн дӕр ис ахӕмтӕ, кӕцы сӕ национ тырыса бӕрзонд хӕссы, кӕцы национ культурӕйы бавӕрдта, систа хӕхтӕ бӕрзӕндмӕ. Маяковский ныхасау, зӕгъгӕ, ищи свой корень и свой глагол. Мы свой глагол забыли. Конечно же, 90 лет – это немало, можно много успеть. Но другие и за 180 не успеют сделать и половины того, что он сделал. Нӕй кӕнун не взаг, ӕмӕ уый фӕнды, цӕмӕй не взаг ахуыр кӕна. Алы дугӕн дӕр вӕййы йӕхи хъайтартӕн. Уыдонӕй сӕрыстыр вӕййынц ӕрмӕст сӕ мыггаг нӕ, фӕлӕ ма сӕ родкодӕн дӕр. Нӕ бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн ӕдзухдӕр чи архайы, уыдонӕй сӕ иу у Джусойты Нафи. Нӕуӕдзӕ размӕ цардмӕ фӕзынд мӕнӕ ацы фенддаг ӕрдзыхъӕбысы Нафи. Къуыдаргом та ӕлгъин никуы уыд курдиаттӕ лӕвар кӕнынмӕ ӕмӕ дзы цӕсордзонӕй схайджын кодта Нафийы. Дӕсмӕссӕдзӕм азы райдиан ӕд скъоламӕ цӕуын райдыдтон. Ӕмӕ скъола бацыдтӕн, уый хъуыддагой уыдис мӕ 40 хъӕуӕн, уыди иу скъола райдиан, ӕмӕ уыди мах хъӕуы. Нал бацысты Замтарет, уый Багаты хъӕу у. Нӕ дӕле Кӕсадджын, уыдон та сты Габутӕ мӕ Гӕджиты хъӕу. Ӕви дӕле та Суацъала, уыдон та сты Нартыхтӕ. Ӕмӕ Ахчусойтӕ. Хауцы фондзмыггагӕн уыди хауцы иу скъола, мӕ уыди нӕ хъӕуы. Ну, бахъазты дӕр дзы нӕ уыди, Джусойты хъазайнаг фӕласта, уый размӕ уыдысты астмӕ 20 хӕдзары. Зам Замтарет уыди 17 хӕдзары, Кӕсаджы дӕр иу ахӕм. Нартыхтӕ дӕр иу цыппӕрдӕсы дӕр нӕ уыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уырдӕм цыдысты. Скъолайы уыди дыууӕ ахуыргӕнӕджы. Ну, нӕ хъӕуы ничи уыд, чи куыстой тохӕм. Фӕлӕ сӕ иу уыди Богатӕй ӕмӕ иннӕ та уыди Гаглойтӕй. Йӕ ном хуынд Сиба. Ну, бӕстӕ иу авд къласы фӕци, ӕндӕр ницы уӕд нӕ уыди ахуыргӕнджытӕ мӕ кӕцӕр хастой Мӕ йе рхъом цардаид. Ӕмӕ ӕз уыдтӕн мӕ цӕмӕй гыццыл лӕппу мӕ мӕ хо дыууӕ. Мӕ мӕ фыдӕн уыди хӕдзар, мӕ уый хӕдзар уыди дыууӕ уаты. Сывӕдзӕй хӕдзар дыууӕ уаты, мӕ иу мах дӕр сӕ кӕм уыдаиккой. Мӕ иннӕ уат уымӕ радта мӕ уым уыди. Стӕй уӕдмӕ зымӕджы райдианмӕ сарӕзтой уым скъолайы цур цӕрӕнуат ӕмӕ уырдӕм алыгъд. Мӕ йӕ фӕласта дыууӕ ахуыргӕнӕджы дӕр. Уыди дыууӕ уаты скъолайы. Мӕ иу ахуыр кодтой фыццаг мӕ дыккаг класс. Мӕ сын ахуыргӕнӕг уыди Хӕуи Сима Гаглойты. Гыццыл чызг афтӕ ифтӕсазы стӕсазы кӕлцы дахы. Иннӕ та уыцы ахуыргӕнӕг, ацӕргӕ лӕг, уым та уыдысты ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм кълас. Мӕ сын цыдӕр уырыссаг ӕмдзӕвгӕ цыдӕр радта, зӕгъгӕ, сахуыр ӕй кӕнут дзурын, нӕ кӕсгӕ. Мӕ ничи сахуыр кодта. Мӕ ерын не сахуыр кодтой, уӕд бацу мӕ слӕу дӕ уӕрджытыл. Мӕ уӕрджыты бын та ӕвӕрдта нартхоры нӕмгуытӕ. Зӕнут кӕзӕн, уый уыди ӕфхӕрд. Кӕй нӕ сахуыр кодтой дӕ уый тыххӕй. Сӕ иу дӕр слӕууын кодта, ничи дзы зыдта. Мӕ цӕстӕй кӕсын кӕны. Йе зӕд мӕ фӕрсаг мӕ хасти мӕ роцъо афтӕ мӕ сӕм хъусын. Ну, цы кӕнон, кӕимӕ хъазон, уый дзы нӕй дон ахуыр кӕн, цыдӕр дзы кӕн. Ӕмӕ хъусын ӕмӕ иуылдӕр кӕсынц радыгай. Иу кӕсы, се та иннӕ, се та иннӕ, се та ногӕй райдайынц. Мӕ хъӕссахат ӕви кастысты. Ӕз бахъуыды кодтон. Уыдонӕй кастысты, ӕз хъусын, ӕз бахъуыды кодтон. Мӕ рацыдысты мӕ фыдыфсымӕр ӕви Аким хуынди. Ӕмӕ йын уайдзӕф кӕны, зӕгъын, худинаг дӕм нӕ кӕсай куы нӕ бацыдтӕн. Ай куыд зын, уый зоныс. Цы цы зоныс, ӕй куы базыдтон, мӕнӕ сымахмӕ хъуыстон дӕр, ницы, уӕдӕ ды куыд нӕ сахуыр. Уӕдӕ ма радзур, мӕ радзырдтон. Фыццаг классмӕ, дыккаг класс ахуыргӕнӕг ӕви махмӕ нӕ царди, мӕ махыл ахуыр уыди. Мӕ мах уӕндыдыстӕм дзурын, мӕ босмӕ нӕ ппӕлы. Мӕ дам, афтӕ махӕй нӕ базуйа базыдта мӕ. Нӕ уырны. Мастер бацыд мӕ мӕ дзур радзур ма мӕ нӕ уӕндын. Ну, фсӕрмы кӕнут такой, фӕлӕ мӕ фӕтыхи. Цыдӕр йӕ дзыппӕй конфет систа, ме ркъуыдарцӕй конфет фыццаг. Мӕ радта мӕ муай басаста. Ӕмӕ йын радзырдтон, мӕ афтӕ, уӕдӕ ерын сом йемӕ ахуыр кӕм ӕмӕ бакодта, мӕ сбадын кодта иу лӕппуйы цур. Зымӕг нӕ зӕй куы фӕласта, уӕд ахуыргӕнджыты, скъола дӕр фӕласта ахуыргӕнджыты дӕр. Хуыцаубон уыди мӕ дзы ахуыргӕнинӕгтӕй ничи уыди, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ уыд ам цардысты мӕ уыдысты. Ам уыди хъуыддагмӕ, стӕй уӕд баззадыстӕм мӕ дыккаг цӕмӕй махмӕ сӕ скъоламӕ уыд ныппырх ис. Мӕ нал дзы ӕппындӕр скъола. Мӕ фыдыфсымӕр Ногиры цардмӕ ӕрцыди ӕмӕ ма кодта мӕнӕ дыккаг классмӕ радта мӕ дыккаг класс Ногиры фӕдӕн. Стӕй фӕстӕмӕ ӕрцыдыстӕм нӕхимӕ мӕ. Уӕдмӕ Казаччыны сарӕзтой скъола. Уым уыди стыр дзуар. Ӕвӕццӕгӕн, грекъы рӕстӕг кӕй сарӕзтой, ахӕм. Мӕ ныппырх и мӕ уыдон дуртӕ скъахтой ӕмӕ сӕ скъола сарӕзтой. Ӕртыккаг классы уым райдыдтон ахуыр кӕнӕ цыппӕрдӕм фӕдӕн. Ӕмӕ ахуыр кодтам, нӕхи цыдӕртӕ амыдтой. Ӕрвылрайсом дӕр мӕнӕ ацы нарӕг къахвӕндагыл сӕрдӕй ӕви зымӕгӕй авдаздзыд Нафи цыдис аст километры Кировы скъоламӕ. Ӕртыккаг цыппӕрӕм къласы цыдӕр уыдис дзӕбӕх радзырдтӕ. Мӕ фылдӕр пайда кодтой классикӕйӕ. Мӕ дзы уыди ӕртӕ радзы. Иу дзы уыди Гюгойы радзырд «Гаврош». Иннӕ уыди сомихаг стыр фыссӕг Ованес Туманяны радзырд «Гикор». Иннӕ та Чехов радзырд Жуков. Ӕртӕ лӕппуйы бахӕлӕрттӕ систам скъолайы. Гаврош мӕгуыр йӕ мадта мӕгуыр афтӕ фылдӕр уӕнгтӕ рацу-бацу кодта ӕмӕ исчи куы фарста, кӕцӕй цӕуыс уӕнгӕй, кӕдӕм цӕуыс уӕнгмӕ, кӕм цӕрыс уӕнджы. Уӕд нын амыдтой, зӕгъгӕ, Пушкинӕн иу ӕмдзӕвгӕйы мӕ дзы дыууӕ систой цхуыйнаг у строфайы. Мӕ хӕдон уыдысты уым. Фыййауы хъуыддӕгтӕ цӕуынц, зӕгъгӕ, дам-иу фос хызтон ӕмӕ угӕрдӕн дӕр хызтам сӕ фосы. Ерын мах угӕрдӕны ирон угӕрдӕнмӕ фос бауагътай, уӕд та ӕргӕвддзысты. Уым та хизынц угӕрдӕны. Мӕ угӕрдӕн уым йӕ дыхъойды уырыссагау зӕгъгӕ фӕстӕ бирӕ мӕ цуалдай. Мӕ фос хизын совет ницы кӕны, фӕлӕ махмӕ гыццылеттӕмӕ нӕй, зӕхх нӕй. Мӕ фос цӕмӕй дӕр зымӕг, зымӕг бирӕ у, мӕ хос куы нӕ уӕд фос хъуаргӕвдӕ кӕны ӕхӕдӕг амӕлдзӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ схъуыды кодтон, зӕгъын, еры фыййау уый куыд бары, мӕ фос баирвӕзон. Уӕд ӕй фӕнӕмдзысты, мӕ тӕригъӕд кодтой. Уӕд адӕм цыбыркъух уыдысты. Фагдзаума та кӕм уыд, уӕлдайдӕр бирӕ сывӕллонджын бинонтӕн. Нафиитӕ та фараст кӕстӕрӕй уыдысты. Сӕрдыгон бонты бӕгъӕввадӕй куы цыдысты, уӕд сывӕллӕттӕ ӕхцондзинад истой, фӕлӕ зымӕгы та къӕхтӕ сийгӕ кодтой ӕмӕ сын зын уыдис цӕрӕн се скъоламӕ. Уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, Нафи иу бон дӕр никуы рауагъта ӕмӕ иунӕг урок дӕр никуы фӕцух кодта. Хорз цы уыди раздӕр, сабитӕ хъомыл кодтой сӕ мадмӕ сӕ фыды цур. Адон цыдӕриддӕр растадон дӕр ауыл ахуыр кодтой. Ер зӕгъӕм, мӕн мӕ фыд цӕвӕгӕй ӕрхайын, кӕрдын сахуыр кодта, фараст мыл куы цыди, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Мӕ 12 азы дзӕбӕх хос цӕуыдтӕн. Мӕ гыццыл цӕвӕгӕн сарӕзтам ӕмӕ карст. Ерын афтӕ хуым кӕнын дӕр, афтӕ фӕсалац кӕнын дӕр, афтӕ фосмӕ зилын дӕр, афтӕ алцыдӕр хъуымӕ зонон. Уымӕн ӕмӕ стӕй зондзынӕ ӕгъдау дӕр. Ерын куывды уӕддӕр семӕ дӕ, еныр хисты семӕ дӕ, зӕгъгӕ, марды гъдӕуттӕ дӕр, куывды гъдӕуттӕ дӕр, алцы гъдӕуттӕ райгуырди сывӕллонмӕ куывд скодта, уӕддӕр у дӕ мӕ иуылдӕр зоныс, ахуыр дӕ нӕ кӕныс, дӕхӕдӕг цӕуыныс мӕ, дӕ зӕрдӕмӕ сӕхӕдӕг сӕхихъӕдӕй хӕдон мидӕг рӕзыс. Ӕртӕмӕ 40 размӕ Хосы скъола нӕ фӕлӕ уӕлӕ нӕ зӕронд скъола кӕсы, фӕлӕ Кировы скъола кӕсара ӕрбохасти Джусой Тимофей Григорьевич. Иу хатт уырдыг лӕууыдтӕн. Мӕхицӕй куы цыдтӕн, мӕ фыдимӕ. Уӕд мын дзуры, ды дам уырдыг лӕудзӕ мӕ дам мӕнӕ чысыл ӕркӕн. Мӕ дзыппын дӕр не ркодтон, афтӕмӕй радтон мӕ, йӕ анызтон, у нӕ зыны. Дыккаг дӕр тафтидӕй. Мастертӕ куы ркастал, амарахъыр кӕй фыдӕхтӕ, Так что ды дзӕбӕх ӕркодтай, так что дӕуӕн ницы, уымӕй тас нӕ. Нафийы зоны ӕгас Ирыстон, ӕмӕ кӕд Кировы скъоламӕ ӕрбацыдыстӕм мах ӕнӕнхъӕлӕджы, уӕддӕр ыл сымбӕлдысты бӕрӕгбонхуызӕй ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Нафи абоны бон ирон адӕмӕн у стыр лӕг, нӕ ныфсы лӕг. Зӕвӕндонӕй кӕмдӕриддӕр фӕзӕгъын, Нафи цы нацийӕн и, уыцы наци сӕхи мӕгуыр макуы схонӕд. Нӕ зындзинӕдты, нӕ базыгджын фарстыты, нӕ культурӕмӕ, нӕ историйыл дзургӕйӕ, Нафийӕн ӕндӕр бынат и, Нафи куырыхон лӕг у, Нафи фарсатӕ кӕддӕриддӕр раст скъуыддзаг кӕны. Нафи Кировы скъолайы фӕахуыр кодта цалдӕр азы. Уыдис ӕнтыстджын скъоладзау. Бӕргӕ нӕ фӕндис ныууадзын йӕ ӕмкъласонтӕ, йӕ ахуыргӕнджыты. Фӕлӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ Нафи йӕ ахуыр адарддӕр кодта Ногиры скъолайы Цӕгат Ирыстоны. Ногиры скъолайы ахуыргӕнгӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты йӕ уавӕртӕ. Кӕд ӕй Кировы скъоламӕ бирӕ цӕуын хъуыд, уӕд хам та Ногиры скъола уыд йӕ цуры, бирӕ цӕуын ӕй нӕ хъуыд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Нафи йӕ тыхтӕ радта ахуырмӕ. Ӕвдӕм къласы сфӕдӕн Ногиры. Мӕ фӕндзӕм къласы, ӕхсӕзӕм къласы иронау ахуыр кодтам иу дӕр мӕ уырыссагау дзурын мӕнӕ зын у. Уыдон та цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ уым уырыссагау ахуыр кодтой. Мӕ дыууӕ уырыссагау мӕ цы Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз хъуыды кодтон, нӕ уӕндыдтӕ дзурын уырыссагау. Мӕ ер ныфс фӕдӕн, ӕмӕ ӕхсӕзӕм къласы иу дӕр мын фӕндтӕ уыди. Ерын бацыдтӕ дуртӕммӕ, ерын математикӕ дзурын кӕм нӕ хъуыди, уыдон иу дӕр ӕнусы фӕндтӕ. Фӕлӕ дзурын кӕм хъуыд, уым та уыди дыгӕйттӕ кӕнӕ ӕртыгӕйттӕ. Ӕмӕ ахуыргӕнӕгмӕ диссаг касти. Бацыдис мӕнӕ иу уыдис ахуыргӕнӕг уырыссаг. Уырыссаг сылгоймаг, ацӕргӕ сылгоймаг лӕвӕрдта зоологи. Йе ныр бацыдис мӕ йӕ разы ис журнал, бакасти мӕ номмӕ, мыггаг ӕмӕ мӕ номмӕ. Рацу, зӕгъгӕ, мӕ дзы рацыдтӕн ӕмӕ мӕ фарст радта. Ныр ӕз зонын фарсыл дзурын, нӕ уӕнды, куы фӕрӕдион, уымӕй тӕрсын. Мӕн цад лӕууы. Ирвӕццӕн та хъуыды кодта, ома ацы фарст нӕ зоны, мӕ уымӕн ницы дзуры. Мӕ мӕм радта дыккаг фарст. Мӕ та уӕддӕр ӕнцад лӕууын. Мӕ йӕ рхуыдта, чи зоны, уый дӕр нӕ зоны. Мӕ та ноджы ахъуыды кодта мӕ, мӕ сӕ фӕлтӕрд ахуыргӕнӕг уыди мӕ зыдта мӕ ӕртыккаг фарст радта. Мӕ та ницы дзуры, ӕмӕ дис кӕсы, цӕуылнӕ исты дзуры. Ӕмӕ от фӕрсы лӕппу дам, уырыссагау сӕ фӕрсы, он глухонемой, почему ничего не говорит? А, мӕнӕн мӕ хӕлар лӕг уыди. Ӕмӕ уый афтӕ, хӕлар уыд мемӕ, афтӕ говорит, Людмила Николаевна, амӕн йӕ мыггаг Чарадеева уыди усӕн. Людмила Николаевна. Афтӕ Людмила Николаевна, пусть он, нет, он и слышит, и говорит, но боится по-русски ошибиться. Там, пускай он отвечает по-осетински, я переведу на русский. Мӕ уый не сразу ахуыргӕн сыстади, мӕ бамбӕрста, я босиком ходил, такой фӕззӕг уыдис. Мӕм афтӕ мӕ сӕр ӕрлӕгъзытӕ кодтам, афтӕ нет, Павлик, обращался к нему. Мой мальчик сам будет отвечать. Мӕ афтӕ, знаешь что, мальчик, приходи после занятий, еды царди, школайы цурыди, иу гыццыл хӕдзар на этаже, мӕм ӕдде ӕрцӕуӕг ахуыргӕнджытӕ цардысты, мӕ дӕр ам цард. Мӕ дам ӕрбацу, мӕ мын афтӕ дзуры мын дзуры, ты будешь меня учить осетинскому языку, а я тебя русскому. Мӕ уыл бафидыдта. Мӕстӕй уӕд мӕ залогиа нӕ уыди, мӕ иу гыццыл къуым ракуырдта, ӕмӕ уым дардта цӕрӕгойтӕ цы уыдысты, уыдон. Ӕз иу хатт ацыдтӕн цӕмӕй фӕззӕджы мӕ уартӕ быдыры, Ногиры фале быдыр уыд, мӕ иу къуыбыр уыди, обау. Мӕ сӕрмӕ схызтӕн, мӕ мысыдтӕн нӕхимӕ, ну, мальчишка нӕхимӕ мысыдтӕн. Кӕсын мӕ афтӕ дала быдыры обау бын, зӕбыры. Мӕ хуыккомӕ сбырыдис иу уызын, мӕ йемӕ дыууӕ лӕппыны. Мӕ ерын Людмила Николаевна уарзта, цӕмӕй цӕрӕгойтӕ бирӕ уарзтон. Мӕ сӕ куы рцахси, мӕ сӕ куы балӕвар кӕнин. Ӕмӕ сӕм ерын куы цӕуына уыдон ныккӕпп кӕнынц хуыккомы цур сты ӕмӕ сӕ ницы ис. Фӕлӕ ӕз хъуыды кодтон, сӕ дур сын фехсон, мӕ уызын куы фӕтӕрсы, уӕд атымбыл вӕййы. Мӕ сӕ дур фехстон, ӕртӕ дӕр атымбылтӕ сты. Мӕ згъордтон, мӕм цыдӕр уыди безрукавка кӕй хонынц, уый. Мӕ ауи раластон, йӕ хъуырын бабастон, мӕ сӕ къах аиуырдӕм батылдтон. Мӕ сӕ бахастон, мӕ сӕ Людмила Николаевнӕ радтон, мӕ сӕ бынат сарӕзта, мӕ сӕ стевдыста. Мӕ иу дзуры, зӕгъгӕ, уый ахӕм зӕгъгӕ, фӕхатыд, зӕгъгӕ, лӕппу бӕгъӕввад у. Ерын фӕнды, фӕлӕ фсӕрмы кӕны мӕ нӕ дзуры вот такой мӕ. Мӕ хӕви барӕвдыдта ныр дӕр вот цыма мӕ сӕрыл йӕ къухы фӕдтӕ баззадысты, афтӕ мӕхи хаты. Мӕ уый у хорз ахуыргӕнджы нысан. Ер уӕд Къуыдармӕ ам куыд стӕм, уырдӕм нӕм ӕрцыдис иу фалӕрдыгон Суантӕй, Авдакил. Мӕн уый та лӕвӕрдта историйӕ. Ныр истори дӕр иронау цыдысты. Фӕлӕ ныр афтӕ сымах уырыссагау ӕвзӕр зонут. Ӕмӕ уартӕ куы цуат, уӕдӕ хъӕлдзӕг ӕз фӕрсдзынӕн, фарст дӕтдзынӕн иронау, фӕлӕ мын сымах уырыссагау дзуапп раттут. Иу хатт уыд ахӕм хабармӕ, мах уӕле ӕддаг этажы мӕ дзуры, ныккӕс-ма, Дуарӕхгӕд ӕви нӕ, исчи дзивӕй бацу. Ернӕн скъомӕ дзуапп уырыссагау радта. Мӕ сыхы фӕстӕмӕ мӕн дзуры, зӕгъын, дверь заперт. Мӕ ерын афтӕ цыма нӕ фехъуыста, афтӕ что заперта? Ӕз базыдтон, фӕрӕдыдтӕн мӕ зӕнда заперта, мӕ ерног дӕр мӕ зӕрдыл лӕууы. Хӕххон лӕппу Ӕвзӕгъд разынди алцӕмӕ дӕр. Къировы скъола, стӕй Ногиры скъолай дӕр ахуыр кодта. Мӕ институт фӕци историон факультет. Кӕй зӕгъын хъӕуы, литератор хъуамӕ историк дӕр уа, фӕлӕ Нафи бындуронӕй фӕстӕдӕр равзӕрста литературӕйы фадыг. Ӕмӕ йын стыр хъуыддӕгтӕ бантысти саразын абоны боны мах рӕгъмӕ цы рахӕссӕм, уыдон ис ӕмӕ Нафийы кой куы фӕкӕнӕм, уӕд хъуамӕ нӕ цины сӕртыл хӕцӕм кӕддӕриддӕр ахӕм адӕймаг, кӕмӕн и, ахӕм зиууон кӕй хсӕн и, ӕмӕ нын алы нацийы раз дӕр алы вазыгджын фарст ӕмбӕлон кӕй скъуыддзаг кӕны, уый махӕн кады хъуыддаг у, ӕмӕ мах стыр ныфс вӕрӕм абоны бон дӕр Нафийӕ. Это золотая роза. Верх совершенства. Мне так представляется. Не случайно он дружил с такими великими кавказцами и не кавказцами, которые украшали литературу нашей большой страны. Я имею в виду Советский Союз. И каждый большой писатель, большой поэт считал за честь признавать дружбу с Нафи Джусойты. И я счастлив, что встречаюсь с ним, вижу его, что он хорошо ко мне относится. Пусть Всевышний к нему всегда относится так, как до сих пор относился хорошо. Нафи у алыварсон курдиатӕй ӕххӕст. Поэт, прозаик, драматург, литератор, публицист, ӕвзагиртасӕг, литературон критик, тӕлмацгӕнӕг, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты сӕйраг зонадон кусӕг, филологон зонӕдты кандидат, паддзахадон преми Нарты фӕткъуы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат. Фӕзӕгъынц, цард цӕрынӕн у. Фӕлӕ Нафийы принципмӕ гӕсгӕ сфӕлдыстадон адӕймаг царды хъуамӕ ныууадза дзӕвгар сфӕлдыстадон бынтӕ. Иуӕй-иу ацы дунемӕ райгуыры ӕмӕ свӕййы поэт, ӕмӕ поэты номимӕ баззайы. Иннӕ райгуыры ацы дунемӕ ӕмӕ свӕййы прозаик, ӕмӕ прозаикы ном баззайы ӕмӕ прозаикӕй баззайы бацӕуы историмӕ. Аннӕ бацӕуы драматургӕй, чи та тӕлмацгӕнӕгӕй, чи хсӕнадон кусӕгӕй, чи зонадон кусӕгӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Мӕ Нафийӕн йӕ диссаджы миниуджытӕй иу ис ӕмӕ уӕлдӕр цы куырдиӕттӕ ранымадтон, уыдон ӕм иууылдӕр иумӕ сты. Мӕ алы дунейы историйы мидӕг ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййынц иугай адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ дзы вӕййы. Стӕй ма йӕ феномен иу мидӕг и, ӕмӕ сыл афтӕ уӕлӕнгӕйтты нӕ рацыди уыцы куырдиӕттыл, фӕлӕ алкӕйы дӕр дзы ныууагъта арф фӕд. Ме абон гӕнӕн фидарӕй зӕгъӕн куыд поэт, афтӕ дӕр Нафийы куыд драматург дӕр, куыд тӕлмацгӕнӕг, арвӕн дӕр дзы бирӕ стыр фӕдтӕ ныууагъта иуылдӕр. Цыппӕрӕм азы фыццаг хатт уыди Гуырдзыстоны республикӕ нӕ уыди, мӕ дзы уыди скъоладзауты олимпиадӕ. Олимпиадӕ уыди фондз номыл номинацийӕ кӕй хонынц уырыссагау, уый зӕгъгӕ, уым хъуамӕ кастаис ӕмдзӕвгӕтӕ. Уым хъуамӕ аззадис сценӕйыл. Исты сӕвӕрдтаис пьесӕ, бауи равдыстаис, уым хъуамӕ зарыдаис, уым хъуамӕ кафыдаис. Мӕ фӕндзӕм та уыди, хъуамӕ кӕд исчи фыссы йӕхӕдӕг стихтӕ, кӕнӕ радзырдта, уӕд Хӕвдонӕн фӕдыл. Мӕ Хӕвдон уыдис, нӕхъӕн скъола ахуырдзауӕн, Хӕвдонӕн уыдис соревновани, хӕви олимпиада. Йӕ стихтӕ кастыстӕм, мӕ дзы уыди иу рукъӕй, Рукъы скъоламӕ ӕз Къуыдары, Кировы астӕуккаг скъола, Рукъӕй уыдис Хъуылаты Чермен. Областы рарвыстой мӕн. Уый баззади Чермен. Рарвыстой мӕн, махӕн бирӕ ӕрӕмбырд иннӕ районтӕй дӕр горӕты бирӕ, мӕ иу 15 бӕрц поисты. Уыди дзы ӕртӕ премийы. Ӕмӕ уыцы ӕртӕ премийы райстам мах ӕртӕйӕ. Ӕз Дзугаты Георгиан йе фсымӕр Хаджумар ӕмӕ Мӕргъиты Къоста. Ногиры скъолайы ӕвдӕм кълас мах лӕппутӕ уыдон иуылдӕр фыстой ӕмдзӕвгӕтӕ мӕн йеддӕмӕ. Ӕз цыдӕр прозӕйы кусоктӕ цыдӕртӕ ныффыстон, райдиан цыдӕр фиппаинӕгтӕ цыдӕртӕ. Нафи си уӕнг корреспондент Гуырдзыстоны академийӕн. Ӕмӕ ацы хӕст куы райдыдта, иуылдӕр махтӕ сӕхи цъаммарӕй куы райдыдтой ӕвдисын, Уырыс это Гуырдзыстон цъаммар митӕ куы кодтой, уӕд ныффыста специально ныффыста гӕххӕтт ӕмӕ садкъас кодта, зӕгъгӕ, сымахӕй мӕ ницы хъӕуы, уӕд академик номы срадтат уӕн корреспонденты уый дӕр нӕхи гъӕтмӕ садкъас кодта. Каждый человек, наверное, считает себя в своем деле компетентным, считает, что он знает, ну, во всяком случае, если не лучше всех, то близко к тому, чтобы лучше всех. И когда ему попадаются в руки или на глаза работы другого человека в той же области, он с большой легкостью находит ошибки, заблуждения, то, с чем он не был бы согласен. Где-то почти полвека назад, когда я впервые познакомился с трудами Нафи Григорьевича, я тоже был молод, я тоже был дерзок и тоже прежде всего искал не достоинства, а какие-нибудь, к чему бы придраться. Но и тогда я с превеликим удовольствием был готов под каждое слово, написанное Нафи Григорьевичем, подписать свое имя, потому что он так говорит, как будто вот Смотрит мне в душу, видит, что я хочу сказать, угадывает то, что я еще сам не знаю, что хочу сказать, и это находит он, умеет говорить. Полвека прошло, и сейчас под каждым словом, под каждой статьей, под каждой книгой, которую написал Нафи Чусойте, я бы с большим удовольствием поставил свое имя и гордился бы, что я написал вот так хорошо. Нафи цы сарӕзта, уый йын фаг ус ӕмӕ йын афтӕ Тӕбӕгъ ахӕм памятник кӕй хонӕм, ӕви мӕнӕ йӕ сӕрды рӕстӕджы дӕр сывӕрӕм. Мӕнӕ уырысмӕ ис ахӕм памятник себе воздвиг нерукотворный кӕй дзурын бадӕм. Мӕ нерукотворный нӕ фӕлӕ нерукотворный дӕр ӕмбӕлӕм, ӕм рукотворный дӕр ӕмбӕлӕм. Ирон дӕн ӕз, ироныл дӕн нымад, Мӕ фыдӕлтӕй сӕрыстыр дӕн ӕргом, Ӕмӕ тырнын, цӕмӕй сӕ кадыл кад, Мӕ ном дӕр иу мур бафтауа, мӕ ном.